Här President, Dir Dammen an Dir Hären, am Kader vun der Strategie Europa 2020 sinn eng Rei vun Objektiver festgeluecht ginn, déi iwwert de PNR an national Objektiver deklinéiert ginn. Eent dovunner ass d'Reduzéierung vun der Aarmut hei zu Lëtzebuerg. Am Joer 2014 goufen et hei am Land ronn 96.000 Leit, déi vun Aarmut an sozialer Ausgrenzung bedrot waren. Am Joer 2011 lung dëse Chiffer bei 84.000. Och Kanner si betraff, a besonnesch Kanner si betraff. No engem rezente Rapport vun der Unicef giff all véiert Kand hei zu Lëtzebuerg ënnert der Aarmutsgrenz liewen. D'EU-Kommissioun huet an hirem Rapport fir Lëtzebuerg vum 26. Februar 2016 gemengt, datt grad am Beräich vun der Reduzéierung vun der Aarmut weider Efforten néideg wieren. Wat ënnerhëlt d'Regierung elo do konkret? Abee, si reforméiert zum Beispill ënnert anerem d'Kannergeld an féiert de Montant unique an. Kannerräich Familljen kommen awer do zimlech schlecht ewech. Kann ee jo nach iwwert de Prinzip vum Montant unique diskutéieren. Firwat soll net all Kand dat selwecht Kannergeld kréien? Dierf een awer net vergiessen, dass de Käschtefacteur mat der Zuel vun de Kanner an d'Lut geet an dass de Käschtefacteur tëscht dem zweeten an dem drëtte Kand net lineaire ass. Et muss ee keen Expert sinn, wierklech keen Expert sinn oder sech op auslännesch Etüden baséieren, fir ze wëssen, dass een ab dem drëtte Kand vill méi groussen Auto brauch, vill méi Wunnraum brauch. An dat ass alles natierlech mat Käschte verbonnen. Dat ass e Fakt, mee dat gëtt awer net berücksichtegt. An dat Ganzt ass iwwregens net nëmmen eng Kritik vun eis, mee et ass och eng Kritik vun enge sëllegen Associatiounen a Gewerkschaften. Wann ee schonn op de Wee geet, d'Familljenzoulagen ze harmoniséieren, da misst een op d'mannst kucken, wéi ee Famillje mat méi wéi zwee Kanner konkret kann ënnerstëtzen, wëll et si virun allem si an et sinn déi elengerzéiend Elteren, déi dem Aarmutsrisiko ganz besonnesch ausgesat sinn. Wann een also wëll dëse Familljen hëllefen an derfir suergen, datt si net an d'Aarmut erofrutschen, da misst een doriwwer nodenken, nieft den harmoniséierte Familljenzoulagen och eng Prestatioun oder nenne mer et Allocation pour familles nombreuses anzeféieren. Dës Allocatioun kéint een och sozialgerecht staffelen, fir dass se och effektiv deene Familljen an hire Kanner zegutt kënnt, déi et am allernéidegste brauchen. An deem Zesummenhang, an och op d'Gefor hin eis ze widderhuelen, huet een dach awer méi ze verstoen, och nach ëmmer e Joer duerno, firwat d'Regierung d'Allocation d'éducation ouni Wenn und Aber ofgeschaaft huet, an zwar éier déi aner Mesuren, besonnesch de remaniéierte Congé parental, deen d'Majoritéit wollt a Plaz promouvéieren, iwwerhaapt gestëmmt sinn. D'Regierung huet d'Allocation d'éducation ofgeschaaft mat der Begrënnung, dës Allocatioun giff den aktuellen Exigencen vum Aarbechtsmaart an der familiärer Realitéit vun haut net méi Rechnung droen. Si huet dës Ofschafen awer och als eng vun deene Mesuren opgezielt, mat deenen si d'Objektiv fir d'Aarmut ze bekämpfen giffen erreechen. Datt si domat awer ganz ville Familljen eng finanziell Stäip ewechgeholl hunn an datt doderduerch haut vill Familljen et vill méi schwéier hunn, wëll et keng Alternativ zu der Allocatioun gëtt, dat gëtt ënnert den Teppech gekiert. Wëll d'Allocation d'éducation, Madame Minister, déi hat och eng sozial Komponent. Vill Familljen hunn vun dëser Allocatioun profitéiert, obschonns se allebéid schaffe gaange sinn an awer net iwwert e gewëssene Revenu eraus verfüügt hunn. Et sinn also net nëmmen, fir et elo iwwerspëtzt ze formuléieren, D'Fraen, déi doheem bliwwe sinn, fir sech ëm d'Kanner ze bekëmmeren, déi dës Allocatioun kritt hunn. D'Familljeministesch wéi och de Premierminister haten och eng Reform vum RMG an d'Gespréich bruecht, fir d'Monoparentoen z'ënnerstëtzen. A mir freeën eis natierlech elo, deen definitiven Text ze héieren, wëll de Premier huet jo gëschter ugekënnegt, dass den Avant-projet elo giff mat de Partner am Sozialberäich breet giff diskutéiert ginn. Mee bis elo läit awer nach näischt um Dësch. Ënnert dem Deckmantel eng soi-disant modern Familljepolitik wëllen ze maachen, déi méi sënnvoll wier, déi méi cibléiert a méi no bei der Realitéit wier, fir de Premierminister ze zitéieren, gëtt hei näischt aneschters gemat, wéi kloer ee Familljemodell ze privilegiéieren, an zwar dee vun der fescher, jonker Famill mat zwee Kanner, wou béid Elteren, DP nennt se d'Carole an de Marc, matzen, de Claude Wiseler war de Moien och schonn drop agaangen, matzen an der Rush-Hour vun hirem Liewe stinn. Si ginn allen zwee schaffen, si hunn zesummen e Revenu vun 9.500 Euro de Mount, zwee léif Kanner, déi bestëmmt och an d'Crèche ginn, si hunn sech en Haus kaaft a kënne sech esouguer e Bausparvertrag leeschten. Näischt géint déi sympathesch Koppel, just et gëtt hei zu Lëtzebuerg net nëmme Carolen a Marcen. Si si sécher, a ganz sécher, net representativ fir den Duerchschnëttsmenage hei am Land. D'Steierreform soll d'Nodeeler, déi d'Familljen hunn, ausgläichen, virun allem bei de Monoparentoen. Mee net jiddweree wäert kënnen a vollem Mooss vun de Steiervergënschtegunge profitéieren. Den Zougang dann zum Wunnengsbau sollt fir jonk Familljen erliichtert ginn, andeems d'Ofschreiwungsméiglechkeete fir d'Bausparverträg vereinfacht solle ginn. Mee fir dovunner ze profitéieren, muss ee mol fir d'alleréischt e Bausparvertrag ënnerschriwwen hunn. An net jiddweree kann sech esou e Vertrag leeschteren. Dat sot iwwregens och de Premierminister gëschter. Hei kréien also op en Neits net déi gehollef, déi et am allernéidegsten hätten. Hei komme just d'Carolen an d'Marcen gutt ewech. Eng Verantwortungsfamilljepolitik setzt Prioritéiten, ouni ee Familljemodell ze privilegiéieren. Mir brauchen hei am Land eng sozial gerecht Familljepolitik, déi sënnvoll ass, déi no bei de Leit ass, déi méi cibléiert ass an déi derfir suergt, dass déi schmuel Schëllere méi gehollef kréien wéi déi breet. Här President, Dir Dammen an Dir Hären, de Premier sot gëschter am Kader vum Congé parental, dass d'Regierung wëllt, dass d'Eltere méi Zäit mat de Kanner verbréngen. Do froen ech mech awer just, Wisou bestrëppt Der dann d'Elteren ëm 10 Méint, wa se sech fir d'Variant vun engem Dag an der Woch beim Kand doheem bleiwen entscheeden? Si hätten nämlech a Wierklechkeet Urecht op 30 Méint an net, wéi elo am Text steet, op 20 Méint. De Premier sot en plus, d'Eltere géifen e Revenu de remplacement kréien bis zu 3.200 Euro. Dat ass och net ganz richteg, well wann ech mech net ieren, Dir verbessert mech, dann gi jo dovunner och nach d'Sozialversécherung an och d'Steieren of. Et kann een also net behaapten, et giff een 3.200 Euro kréien. Da muss ech och soen, hu mer an Ärer Ried, den ass elo net hei, den Här Minister, Statsminister, hunn ech awer vermësst ee Wuert ze héieren zu de Mënsche mat engem Handicap. Wat hutt Der wëlles fir si ze maachen? Wat hutt Der wëlles fir eis Senioren ze maachen, déi jo e ganz groussen Deel vun eiser Gesellschaft ausmaachen, déi e grousst Wëssen hunn, déi eng grouss Experienz hunn, wourobber mer net kënnen verzichten. Ech hunn zumindest an der Ried vum Statsminister näischt doriwwer héieren. Här President, en anert Objektiv vun der Strategie Europa 2020, op dat ech gär ze schwätze kommen, ass dat vum Décrochage scolaire. Dee soll nohalteg ënnert 10 Prozent leien. Meng Fraktiounskolleegin Martine Hansen wäert herno zum Volet Educatioun schwätzen. Ech wëll och do net virgräifen. Ech wëll awer kuerz op eng Mesure agoen, déi d'Regierung proposéiert huet, fir géint den Décrochage scolaire ze kämpfen. D'Regierung huet schonn am Kader vum PNR vum leschte Joer virgeschloen, de Sproochenunterricht ze revidéieren. Kanner, déi an der Crèche sinn, sollen iwwert de Wee vun enger bi respektiv multilingualer Erzéiung fit fir eise Schoulsystem gemat ginn. Et gëtt hei vun Bain linguistique geschwat. Déi bilingual Erzéiung soll am Kader vun enger Gratisbetreiung ab engem Joer stattfannen. Doniewent, a mir hunn d'Gesetz viru kuerzem gestëmmt, soll och d'Qualitéit an de Crèchen zouhuelen. Wat d'Qualitéitsverbesserung an de Betreiungsstrukturen ubelaangt, do verweisen ech op meng Bemierkungen, déi ech op dëser Plaz beim 64 10 gemat hunn an dem Minister bei där Geleeënheet un d'Häerz geluecht hunn, sech dann awer och wannechglift d'Moyenen ze ginn, fir dat a Musek ëmzesetzen. Amplaz ee Chantier fäerdeg ze maachen, fänke mer elo nees en neien un. Mir féieren nach eppes Neies an, déi bilingual Erzéiung. Och nodeems den Educatiounsminister de Pilotprojet an der Chamberskommissioun presentéiert huet, bleiwe fir eis awer nach ganz vill Froen op. De Projet soll an e puer Méint evaluéiert ginn, mee fir evaluéiert ze ginn, muss een awer och nach wëssen, Wat ass dann iwwerhaapt d'Zilsetzung vun deem Projet? Wat erwaart den Här Minister sech vun engem Bain linguistique? Gëtt do mat pedagogesche Konzepter geschafft? Wa jo, sinn déi Educateuren dann duerfir forméiert? Wann neen, kréien se dann eng extra Formatioun? Wéi gesäit déi Formatioun aus a wee soll déi Formatioun bezuelen? Wa keng extra Formatioun néideg ass, wéi garantéiert de Minister dann, datt d'Kanner awer adequat bilingual erzu ginn, wann d'Crèchen net mussen an Zukunft op Native Speakers zrëckgräifen? Gëtt et fir dat Ganzt e Gesamtkonzept, dee fir all Crèche gëllt, oder mécht duerno all Crèche wat se wëll? Wie kontrolléiert dat a virun allem no wéi enge Kritäre gëtt dat Ganzt kontrolléiert? Ech weess net, vu weem ech herno eng Äntwert do kréien, mee bon, mir kréie se dann anscheinend zum Schluss vun dësem Débat. Dëse Projet huet, de Projet vun der bilingualer gratis Kannererzéiung, huet einfach keng fundéiert wëssenschaftlech Basis. Déi bilingual Erzéiung soll an enger Phas ufänken, wou d'Kanner grad mol léieren, hir Mammesprooch ze schwätzen, zu engem Moment also, wou hir Mammesprooch sech nach net gefestegt huet, well ech menge mer sinn eis wierklech heibannen alleguerten eens, dass ee mat engem Joer seng Mammesprooch nach net gefestegt huet. Mat engem Joer babbelt e Puppelchen héchstens e puer Silben. Fir ganz vill Experten, dat soen ech net, fir ganz vill Experten ass awer eng gefestegt. Babbelen. Ech géif. Et ass ganz richteg, Här Berger, wann e Kand Elteren huet, déi allen zwéi eng aner Sprooch schwätzen an dat ganz konstant eng Persoun eng Sprooch doheem duerchzéien, dass déi Kanner dat ganz gutt léieren. Mee mir schwätzen hei dovunner, dass e Kand soll an e puer Stonnen, e puer Schoulstonne beriselt gi mat enger anerer Sprooch an duerfir op sinn. An d'Experte soen, dat behaapten net ech, d'Experte soen, dat doten, dat fonctionnéiert definitiv just, wann d'Mammesprooch bis gefestegt ass. Madame Hetto, erlaabt Der eng Tëschebemierkung vum. Ech wëll elo hei meng Iwwerleeunge weiderfueren, da kann den Här Berger vläicht herno dozou mer eppes soen. Här President, ech wollt eng Präzisioun ginn. Här President, Här President, ech loosse mer vum Här Mosar, Här President, ech loosse mer, Här President, ech loosse mer vum Här Mosar d'Wuert net verbidden. Här Berger, entschëllegt, d'Madame Hetto huet Iech eng Propos gemat. Si mécht hire Raisonnement fäerdeg an dann dono. Dat ass eng Präzisioun, ech kann déi och herno maachen, dat ass kee Problem. Wat d'Protester ugeet, wat d'Protester ugeet, wëll ech just drop hiweisen, dass virdrun insistéiert ginn ass op d'Liewegkeet vun deem Débat. An ech wëll just drun erënneren, dass déi Ënnerbriechungen haut vun alle Säite komm sinn. An ech menge bei esou engem laangen Débat muss een den Deputéierten och emol heiansdo erlaben, spontan ze reagéieren. Ech mengen, Dat kënnt dat mer huet den Här kënneg vir, Här Wiseler, President, dat hutt Där jo dat och ëmmer huet den Här fréier Wiseler gemaach, do war Där jo gemaach, dat huet Expert dran. d'Regierung Kéint vun gemaach. ënnerbrooch ginn, wéi d'CSV Voilà, spréchen. an War den Här ech President mengen, et fréier ass och dann e Expert. bësse méi interessant fir déi Leit, déi eis nokucken an nolauschteren. Kuckt dann een no. Ech sinn iwwer, also, wësst Der, wësst Der, Madame Hetto, wat d'Diskussiounen hei am Haus besser sinn, wat och méi nogekuckt gëtt. An ech giff déi Propositioun vun Iech unhuelen, dass, wann Äre Raisonnement eriwwer ass, dass mer dann dem Här Berger d'Wuert ginn, fir seng Fro respektiv seng Bemierkung ze maachen. An, Här Kaes, esou gefaalt Der mer vill besser. Also, ech kommen, fueren dann elo do weider, wou ech opgehalen hunn. D'Zäit gëtt selbstverständlech neutraliséiert. Selbstverständlech. Also, d'Experte soen, esou eng bilingual Erzéiung sollt an enger Phas ufänken, wou d'Mammesprooch bis gefestegt ass, an déi ass mat engem Joer sécher net gefestegt. Duerfir Froen ech einfach, Riskéiert deen extrem fréien Zäitpunkt vun där bilingualer Erzéiung, also mat engem Joer, net derzou ze féieren, dass d'Kanner herno nach zousätzlech sproochlech Schwieregkeete wäerten hunn? Well hei maache mer en Experiment, ouni d'Resultat an ouni d'Auswierkungen ze kennen. D'Uni Lëtzebuerg steet där ganzer Saach jo och net honnertprozenteg positiv géintiwwer an ech wollt och do vum Minister wëssen, wisou d'Uni Lëtzebuerg net vill méi intensiv an dee ganze Projet mat agebonne ginn ass. An dann, firwat gëtt dee Projet schonn no 6 Méint evaluéiert? Kann ee wierklech no 6 Méint Experiment mat 6 Crèchen, Réckschlëss a Conclusiounen an Best Practices erausschielen. Ass dat net e bëssen kuerz gegraff, fir dann e Projet vun där doter Envergure awer herno wëllen flächendeckend unzebidden? Hei feelt et eis ganz kloer un engem richtege Konzept. Hei gëtt experimentéiert. An doriwwer eraus stellt sech, an dat ass wierklech keng Niewesächlechkeet, d'Fro vun der Finanzéierung, an dëst ëmsou méi, well déi Kannerbetreiung, gratis bilingual Kannerbetreiung, och nach zum groussen Deel, nämlech während de Schoulstonnen, soll gratis sinn. Wat kascht dat eist Land kuerz an och mëttelfristeg? Wéi wëll de Minister sécherstellen, datt dann och duerno iwwerall dës gratis Offer kann ugebuede ginn, fir datt keen benodeelegt gëtt, jee nodeem wou e wunnt? Ech kéint nach sëllege Froe stellen, mee d'Zäit leeft mer fort. Mee eleng déi vill Froen, déi opstoe bleiwen, beweisen, dass dee Projet hei net duerchduecht ass. Et riskéiert just e Faass ouni Buedem ze ginn, wat dat Finanziellt ubelaangt, ouni ze wëssen, wierklech ouni ze wëssen, ob et de Kanner eppes bréngt, ouni dass do derduerch séchergestallt gëtt, dass se domadder hir Chancen an der Schoul unzekommen och réellement kënne verbesseren. Donieft, an dat ass och wichteg, kreéiere mer bei den Eltere ganz sécher e gewëssenen Drock, well se sech wäerte forcéiert spieren, déi Offer unzehuelen, aus Angscht, dass hir Kanner soss spéider manner gutt op den Cycle eent an zwee virbereet sinn wéi anerer. An eisen Aen wier et méi sënnvoll gewiescht, wann ee gekuckt hätt, wéi ee sech eruntaaschten un aner Sprooche kéint eventuell am Cycle eent integréieren, Bestandsopnam maache vun deem, wat mer hunn, wat ass gutt, wat ass schlecht, wat kann ee verbesseren. Da wär zumindest en Usaz do. dee kohärent gewiescht wier, deen all Kand zegutt komm wier an net nëmme just deene Kanner, déi dann och an eng Crèche gaange sinn. Meng Kolleegin Martine Hansen wäert do nach vill méi am Detail drop agoen. Mir stinn op alle Fall dëse Mesurë vun der Regierung méi wéi skeptesch géintiwwer. Vill ze vill Froen, op déi mer bis elo keng Äntwert respektiv ganz wéineg zefriddestellend Äntwerte kritt hunn. An et stellt sech weiderhin d'Fro, ob mer mat deenen dote Mesuren d'national Objektiver am Kader vun der Familljepolitik dann tatsächlech erreechen. Voilà, ech giff dann elo dem Här Berger d'Wuert ginn, fir. Jo, Här President, ech hat dat schonn eng Kéier, mengen ech, d'lescht Woch gemaach, wéi och eng Motioun respektiv en Débat doriwwer war. Ech wëll einfach nëmme soen, och, an ech mengen, dat kënnen aner Enseignanten, déi dat och an hire Studien oder an hirer Praxis geléiert hunn, dat et wëssenschaftlech bewisen ass, dat d'Kanner am Alter zwëschen 0 an 3 Joer extrem Facilitéiten hunn, fir méi Sproochen ze léieren. Duerfir, dat ass einfach nëmme dat, dat ech wëssenschaftlech hei wëll awer zitéieren respektiv ënnersträichen, dat dat elo net e politeschen, eng politesch Décisioun ass oder eng politesch Opfaassung, dat ass awer esou um Terrain. Dat, ech hat dat och illustréiert mat Beispiller. Duerfir hunn ech e Problem, wann hei gesot gëtt, et wier wëssenschaftlech bewisen, datt dat net de Fall wier. Et ass ëmgedréit de Fall. Merci. Ech wëll dann awer och dozou soen, wann Der déi wëssenschaftlech Etüden liest, da gesitt Der, datt wann dat do soll Realitéit ginn, da muss evidenterweis eng Nécessitéit bestoe vum Kand, fir mat där Sprooch e kontinuierlechen, en dauernden Kontakt ze hunn an eng Nécessitéit bestoen, fir datt dee Kontakt och do ass. Or, an dësem Fall, esou wéi en hei beschriwwen ass, dat weder an der Nécessitéit nach an der Kontinuitéit de Fall. An dofir si mer ganz skeptesch par rapport zu deem, wat hei gemaach gëtt. Also dat soen, dat soen, dat hunn ech och net erfonnt, mee dat soe Leit vun der Uni Lëtzebuerg, wann erlaabt Der, Här President, ech dat just soen, dass e Kand ganz gutt zwou Sprooche léiert, wann et zum Beispill erkennt, dass et mat deem enge just nëmmen an där Sprooch ka kommunikéieren, da mécht et dat, da léiert et ganz einfach zwou Sproochen, Papp, Mamm, doheem, déi dann jiddweree seng Sprooch konsequent mam Kand schwätzen. Awer dat ass eppes, eng ganz aner Situatioun, wann Dir mat engem Joer dann an enger Crèche sidd, wou dann d'Personal ass, wat heiansdo e Wuert an enger anerer Sprooch fale léisst. Mengt net, dass do derduerch, dass. Do derduerch dat Kand méi eng grouss Aisance kritt fir herno entweder Lëtzebuergesch oder Franséisch ze léieren. Dat mengen ech definitiv net. Merci der Madame Hetto. An nächst Riednerin ass d'Madame Taina Bofferding.